Dapatnya dua. Ini dapat satu. Oh, gede. Ini dapat satu lagi nih. Jos pokoknya nih. Dua. Oh, iya. Oh. Sampai dua. Teman-teman, embun. Angkat Kang, Bukan main, awas, sipul awas. Mantap, udah bener, euy. Apa nekuk ya? Ini preman yang punya wilayah no. Awas kucing gabruk. Awas Kang, di atas jangan diturunin, turunin cak diambil dia tuh. Wih, gede weh, mantap. Usik, mantap, sip. Dah, gaurih bener. Gede banget deh. Segenggam ikan no. Wih, gede-gede banget ih. Mantap. Si Jack marah-marah tadi teman-teman. Katanya ada kumpulan nggak? Bakal mancing. Kata saya ada, tapi di kayu. Nggak apa-apa. Katanya di kayu juga nggak apa-apa. Saya unjukin. Nih, tuh. Kayu tuh bakal kumpulan. Marah-marah masa? Saya bilang dari kayu tuh. Tinggal ikat aja pakai kenur lemparin. Wis, pelan-pelan. Wis. Gah, gabus ya? Wih, gabus. Lah. Wih, gabus men kenanya. Pakai lumut. Lah. Ya kan lagi lapar ya diembat. Ya Allah, ketenbat dapat ya gabus. Saya nyelam apaan ini? Awas. Kali dua tuh. Aduh. Rezeki. Oke, dimakan babon, kenurnya putus. Dimakan babon, kenurnya putus. Aduh, Neng. Sampai berat banget ngangkat cedak ah. Widih, ajib. Ajib. Ini yang tadi mutusin ini ya. Yang tadi mutusin kenur. Ajib, mantap dah. Yang mutusin kenur terciduk, teman-teman. Telan ya. Pakai keilmuan atu dia itu padahal. Gede bener dapetnya dia. Wah, kumpulan apa nyilam. Ayo, si Ipul nyamperin lagi baik, ayo. Ah, kagak dah, kagak. Sono lu sono. Babon kayaknya mah ini nih. Oh, gede lagi, wuih. Alhamdulillah. Up. Wah. Wah, kita mah bukan si Cirek yang dua jari pakai sarogan. Tuh, teman-teman. Lu mau mualan rek bisa dapat kayak gini. Aduh. Lu mau tirakat 40 hari 40 malam dia mualan dapet dah kayak gini dah. Lu mau dua jarian Cirek tuh. Dibawa pulang, Cek. Wuih. Ikan gue diambil dibawa pulang. Woi. Wah. Woi. Wah, Cek. Woi. Woyo. Wuh, nyolong ikan lu ya. Ih. Oh, gede banget Cek, dibawa, Cek. Ikan gede banget no. Mana? Sipul. No. Ya videoin. Iya. Oh. Siap. Pancing siapa? Saya dapat. Oh, tapi nggak ada kailnya, ikannya doang. Tuh. Ikannya tuh. Kemarin. Tuh, gede tuh ya. Wih, ini dia pencurinya nih. Ayo. Baru nyampe dapat tuh. Tuh, penglaris tuh. Baru nyampe dapat. Jauh ini, jauh perjalanan. 14 jam. 14 jam. Satu nih. Wah, waduh, ada babon, oi. Masya Allah. Awas. Nih, lu maling ikan gua tadi lu. Wah, gede bener, oh. Tuh punya saya gedean dari itu tadi tuh, dirampok. Dirampok. Rampok si Ipul. Benar dan si Ipul. Si Ipul. Kena, awas, awas. Ya, agak kena jatuh. Ya. Jangan deket-deket tong, nanti nyebur tong. Nanti kamu yang nyebur. Nih, unjukin dong. Wah, gede dia no. B, posting B. Posting. Nyeret ya. Nyeret ya. Oh, siap, terus. Wah. Ini baru ikan, B. Mantap. Dapatnya dua. Ini dapat satu. Oh, gede. Ini dapat satu lagi nih. Wah, dapat wah gedean, hei. Dua tuh. Ini satu dapat tuh. Kang, pegang dulu, Kang. Pegang, Kang. Oke, siap. Yang ini belum. Tuh, satu lagi tuh. Nih. Babon, oi, gede babon, oi. Wih, tuh. Ini gede nih, Kang. Ini Kang. Gede, Kang, babon, Kang, tuh, Kang. Mana. Wah, Masya Allah. Tuh. Ciuman, cipokan. Iya. Aduh. Dapatnya dua, oi. Aduh. Wow, gede tuh. Jos pokoknya nih. Dua. Oh, iya. Dapat dua jatuh noh. Tuh. Aduh, alhamdulillah dapat apa dua. Tuh. Iya. Apa dua.